Va a ser aquí. Que una mirada sería la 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 la, y luego ahí viene siendo un mirarme en esos ojos, ¿no? Mirarme en esos ojos, la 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 la. Mi alma está de fiesta, por dormir los ojos. Hoy mi alma está de fiesta. Está de fiesta por tus lindos ojos verdes. El siguiente párrafo empieza lo mismo, nada más cuando acaban los caminos. Y en ese párrafo en realidad son los mismos adornos, salvo el que mueve ahorita, y luego al final haces. Todavía dice otro párrafo. La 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 la